Аламай күн сыламынан мин Андреева Лидия Ивановна Ил Иитэ диэн сахалыы аатынан иҥэриллэр бу орто дойдуга тиийэ кэлбит. Кыыс улаатыыта кыыс оҕо дьиэ кэргэҥҥэ туох суолталааҕа, холобура кыыс оҕо дьиэ кэргэн сибэккитэ, ийэ дууһатын сиэртибэтэ, сүрэх ытархата. Бу ийэ киһи кыыс оҕолонор буоллаҕына бу таҥара кинини көҥүллүүр, бэйэтин маннык хос бу олоххо тилиннэрэн бэйэтин били хаҥаттан иитэн таһаарарыгар диэн. Ол аата били кыыс оҕо дьахтар кыыс оҕону оҕолонон баран бэйэтэ толорботох бэйэтэ ситэрбэтэҕин кыыһыгар ситэрэн биэрэр диэн. Аны буоллаҕына бу билиҥҥи олоххо көрдөххө оттон бэйэм да олохпунан ылан көрдөхпүнэ кыыһым сүрдээх иринньэх кыыс төрөөбүтэ. Иринньэх кыыс ону төрүүрүгэр буоллаҕына холобура илиитин маннык төбөтүгэр тута сылдьар этэ. Ону ол иһин Оксана били киисэлэбинэн ылбыттара сатаан оҕолонуон суоҕа диэн. Онтон бу кэнники ырыҥалатан көрдөхпүнэ, кыыс оҕо илиитин өрө ууммутунан болоххо үөрүүлээх көтүүнэн кэлбитэ диэн. Сиэним эмиэ оннук кэллэ. Оннук бэйэтэ оҕоломмута наһаа үчүгэйдик. Онон олох били этэргэ дылы бу эн кыыстаммыккынан киэн тутун диир кыыспыт. Эн эйиин ситэрэр киһи. Эн салхаабатаххын ситэрэ сатыыр кыыс диэн. Уонна кыыс оҕо тылыгар-өһүгэр кыра эрдэҕиттэн иитиллэн таҕыстаҕына дьиэ олоҕун тутуллар тутааҕа кыыс буолар эбит. Бу кыыс оҕону ийэтэ бастаан үүннэрэн таһаарар сибэкки курдук эбирдэх. Онтон дьэ бу кыыһа саас 15 сааһыттан 14 сааһыттан 18 20 сааһыгар диэри кыыс сибэкки буолан маны үүнэн тахсарыгар онно ийэ киһи наһаа улахан суолталаах эбит. Аһаа, биир улахан суолтанан этэбин киһи быдьар тылы олох туттуохтаах эбит диэҕэ. Дьахтар киһи быдьар тылы туттар буоллаҕына күөмэйэ уонна хайаан да мочеволовой системата ыалдьар эбит. Бу быдьар тылбыт оннук улахан суолталаах эбит. Онтон дьиэҕэ аҕа киһи быдьар тылы туттар буоллаҕына кыыс оҕо бэриллэр эбит. Наһаа улахан, улахан да улахан аньыыны оҥорон эр киһи да били уолаттары көрдөххө маатыры-куутуру бөҕөлөр. Инньэ гынан кыыс оҕо сразу бу кыра кэрбээн үүнэн эрэр кыыс оҕо постоянно күөмэйэ ыалдьар, күөмэйэ ыалдьар, күөмэйэ ыалдьар, сөтөллөр, аллергиялыыр, астма буолар. Уонна бу төрөппүттэр бэйэлэрэ суолта биэрбиттэр эбит. Быдьар тылы хаҥарар буоллахына, прямой били оҕолорго бэриллэр эбит. Оҕону көрдөрөр эбит. Мин инньэ диэн олох туохха кэллим ситимҥэ. Ити кыыс оҕо уонна били олох бэйэм баҕаран тураммын кыыспын биир сааһыттан суһуоҕун 9 ыйыгар кырыйбытым баттаҕын. Онтон ыла 9 ыйыттан бу күн бүгүҥҥэ диэри кыыс баттаҕын бэйэтэ үүннэринэн оскуоланы бүтэриэр диэри уһун суһуохтаах бүтэрбитэ. Биир хос постоянно өрүнэр этэ. Оскуолаҕа начальный класска үөрэнэ сылдьан постоянно сибэкки курдук кинини бу биһиги кэргэммит сибэккитэ диэммин икки өттүттэн бантигынан баайар этим. Кыыс оҕо баттаҕа хайаан да хайаан да өрүллүөхтээх. Бу дьахтар баттаҕа, кыыс оҕо баттаҕа билиҥҥиттэн ыһылла сылдьар буоллаҕына били биһитэбит дьөһөгөй айыылаахпыт диэн. Онно кыыс оҕо баттаҕар балла сылдьар буоллар кыыска ол быраас куһаҕан дьай баттаҕар иилистэн хаалар эбит. Ону кытта кыыс баттаҕын били хомуммакка оннук арбаннаан кэлэн дьиэтигэр оннук сылдьар, оннук утуйар, ону куһаҕан дьон барыта кинини кытта хоонньоһон утуйан турар. Бу буоллаҕына чараас эйгэнэн ыла көрдөххө кыыһы сиир кэбирэтэр, кыыс кэрэтин суох оҥорор. Ол иһин буоллаҕына билигин эдэр ийэлэргэ ити эҥин араас архаа дойду остуоруйаларын көрөн баттахтарын арбаннаппакка, баттахтарын кыргыттарын киинэ чөм хомуйан олох кыыс оҕо харысхала оҥостон суһуохтарын хомуна сылдьаллары баҕарабын. Кыыспын оннук ииппитим. Кыыһым ити иитии диэн энергия диэн энергияны сэрээттээһин диэн буллаа дии. Киэһэ били баттахпын сүрүн баран хайаан да тараанаҕын. Күннээҕи били ол олуссубут дьай-дьаһах барыта тарааҕынан түһэн хаалар эбит. Тарааннахха уонна хоххо гына өрүнэн баран утуйаҕын. Оҕо иитиитигэр өссө биири били ыраастык, чэбэрдик туттан сылдьалларыгар баҕарабын. Бу түмсүүбүт аан бастаан туохтаан тэриллэн баран такамыт мае кытыытынан бөх-сахтаах хомуйар этибит. Дьэ онно иэдэннэх хартыына. Памперс тоҕо. Уонна били этэргэ дылы аныгы үйэ буолан наһаа элбэх женскай прокладкалар этэ. Бу икки наһаа улахан били аньыы, аньыыны оҥорор эбиппит. Ити буолла прямой генетическэй. Эн хааҥҥын ылан кыыл-сүөл тэпсэн, ону-маны үөнү-көйүүрү үөскэтэн, оннук үөскэттэҕинэ, бу хаан онно да сытан генетически бу киһиэхэ уу буллаа дьайа сытар. Онон киһи барытын били хомуна, ким да көрбөтүнэ барытын бүк хомутан хайаан хомуна сылдьыахтаах. Оннук же оҕолорбут аллергия буолаллар, тугу да тулуйбаттар, ону тип аспытыгар үөрбүтүгэр буккуйабыт, тэҥниибит. Ол гынан баран ити ыһылла сытар памперстары көрдөххө, бу киһиттэн таххабыт эмиэ мачаа уонна хаал ити прямой эмиэ киһиэхэ генетически бэриллэр туохтар. Онно итини көрөн баран мин олох нууччалыы этэхпинэ ужаска кэлбитим. Бу биһи сахалар оҕолорбут наһаа ыалдьаллар, тоҕо ыалдьалларый? Биһи айылҕабыт тыйыс, биһи кытаанах иммунитеттаах дьон буолуохтаахпыт. Биһи ити памперска, прокладка бүтүннүү геммытын барытын аан дойдуга биир гына ыһа сылдьабыт. Ол иһин буоллар оҕо ыарыһах буолар сразу. Чөл туруктаах оҕо төрүүр уонна улаатан иһэн оҕо дьэ ыалдьар. Ол прямой аһа Онну тэҥэ ити били баттах арбайа сылдьар диэтэххэ били кыыс оҕо арбаннаан дьэ киирэн таххан ханна эрэ баттаҕа түһэн хаалар, ханна эрэ ону эмиэ ким эрэ тэпсэр. Баттаҕа олох тэпсиэх уохтаах буоллаҕын дьэ баттах киһи харысхала. Инньэ гынан киһиэхэ наһаа улахан куһаҕан дьайыыны оҥорор. Кэйээриин оннук-маннык диэн оҥороллор дьэ киһиттэн баттаҕын кырыйан ылаллар, утуйа сыттаҕына. Ити колдовстволара да көрдөххүнэ баттаххыттан тугу эрэ оҥороллор дьэ. Киһи билбэтинэн да түһэн хаалбыт баттаҕыларын бүтүннүү сүөм тутуммат бөх сыыс сытар диэн баран уоттаан кэбиһэн сөп. Бөҕү хомуйан муостаҕа түспүт. Оскуола ити төһөлөөх кыргыттар баттахтарын хомуйан бөххө уматаллара буолуо, туох диэн тыллаах уматаллара буолуой. Дьэ ити сытар, хааман улахан суолтата. Баттаххын харыстанан хомуна сылдьыахтааххын. Тарааннан, бүтүннүү хомунан мөһөөччүккэ былыр мин кэргэним ийэтэ былыр да былыр да хомуна сылдьаллар эбит сөп. Бу киһини кистииллэригэр дьахтар маны саппыйаҕа уктан ол үйэтин тухары тараанан муспут баттаан илдьэ барар эбит. Ону мин кэргэним ийэтэ өлбүтүгэр көрбүтүм. Кэргэн кыра хопполорго бүтэһик сыллары баттаан бүтүннүү хомуйбут этэ. Били хасырда айтараанар уонна хомуйан баран эрийэн баран хопполоругар уган холобура кини кистиирбитигэр биһи ол баттаҕын биэрэн ыыппыппыт. Ол курдук былыргылар баттахтарын хомунан харыстана сылдьаллар эбит бэйэлэрин билимэн көрүнэ. Баттахтарын ыһа сылдьар кыргыттар ыан оскуола били быт ыһар. Былыр-былыр уһун суһуохтаахтар, шампунь суох, баттахтара тоҕо бытыспатый диэн. Ини наһаа өр толкуйдаабытым мин, онтукам наһаа боростуой эбит. Били оһохторугар умаппыт күллэринэн солох оҥороннор оргутаннар, ол солоҕунан баттахтарын сууналлар эбит. Ол баттаҕы түһэрбэт да эбит, жирнай да оҥорбот эбит, сыана арыыны суох оҥорор эбит. Баттаххын укрепляйдыыр, били витамин бөҕө буоллаҕа. Оҕуруокка аһылыкпыт да күлү. Ол дьэ курдук киһиэхэ эмиэ ол уута наһаа эмтээх эбит. Уонна кини мыыла курдук маннык күүгэнниир эбит. Онон Билиҥҥи үйэ кыргыттара наһаа үчүгэйдэр, наһаа нарыннар, уп-уһуттар, уп-уһун наһаа үчүгэй суһуохтардаахтар. Олох көрө-көрө үөрэбин. Ини биир хос өрүнэн, икки хос өрүнэн иҥин араас билиҥҥи үйэҕэ косоплетка бөҕөтө оҥостуохха сөп маҕаһыыҥҥа туох барыта баар. Араас ленталар, атылаас диэн, сокко диэн, органза диэн. Онон ылан баттахтарын ылан өрүнэн кэбиһэллэр үтүө наһаа үчүгэй буолуо этэ. Дьэ, манан бу кылгас кэмҥэ кыыс оҕо туһунан кэпсээбиппиттэн биир эмэ эдэр ийэ ийэлэр туһаныахтара, бэйэлэрин харыстаныахтара, оҕолорун харыстыахтара, дьиэлэрин-уоттарын сылаас тылынан арчылыы-араҥаччылыы сылдьыахтара, туһаныахтара диэммин бар дьонум Саха мааны далбар хотуттара, эдэркээн ийэлэр, кэрэчээн кыргыттар, өрүүтүн чэгиэн-чэбдик буолун. Аһаа. Өрүүтүн олоххутугар үөрүүлээх-көтүүлээх буолун уонна олох бу бэриллибит олоххутун сыыһа хардыылаабакка үчүгэй этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.